Nan dam ṭha hna maw? December ni 16 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. I tuzing kan ruah ding pawl hin pakhatnak ah Falam peng sac ralhrang le mipi ralkap karlak thil sining le dirhmun mipi sinah langhter awk ṭhami le chim awk ṭhami kha ka van langhter lai i ka van phuan te lai. A pahnihnak ah Chinland CC le CB karlak buainak nih Chin ralzaam hna cungah Mizoram mipi nih zaangfahnak thinlung an ngeimi a zorter timi kha thawngpang kan theih. Le thil sining tak kan zoh te hna lai. A pathumnak ah Farkawn VDP minung paruk thong an thlak hna timi thong kan thei ṭhan i thil sining tak kan zoh te hna lai. A palinak ah Mawlai ah ralhrang nih an lak ciami Yangkin sakhan cu mipi ralkap phu nih an lak ṭhan. Ralhrang tampi le hriamnam tampi an lak timi kha thawngpang ṭha kan theih. Cun a panganak ah Chin Brotherhood chungtel AA no le khi Chin Brotherhood nan theihnak dingah Rakhan A Chin Damia i he aa ṭuimi Chin a si ko ṭung i miphun dang he ral aa ṭuimi Chin Brotherhood khan si mu. Chin Brotherhood tel in hriamtlai phu 19 i fawn in Supreme Revolution Alliance SRA phu an ser timi thawng kan theih. Phu 19 an dir tinak si cu. Le mah dirmi hna zei bantuk phu dah an si timi kha tanglei ka van zohter te lai, ka van langhter te lai i atu atu kan dirhmun ahcun CB zong Chin Brotherhood zong AA tel chih i phu 20 an si ve cang timi kha thawngpang thar kan theihmi a si. Ok, thawngpang chung ka lu hlan ah ka chim tawn bantukin atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe tuahnak in na kan bawm ve rih lo ahcun kan YouTube channel hin subscribe tuahnak in rak kan bawm ve timi kha van sawm chih le van nawl zong ka van i duh hna. Asiahcun pakhat nak chung ka lut hna lai. Falam peng kahdohnak chungah kahdohnak kong he pehtlai in thil sining kan van zoh hmasa hna lai. Falam peng kahdohnak hi nitin pehzul a si. Tangin lei, Weibula lei cun atu ah hmunkhat a khua min kha Sepui Seipui ti si. Seipui khua cu Falam peng si. Seipui khua lei pawngkam hrawnghrang zongah nizan in nizan chun in kahdohnak a chuak ṭhan ve cang. Ka chim tawn bantuk in Kalay leng rakaimi sac ralhrang, Weibula le siseh Tangen le rakaimi sac ralhrang pawl hi phu tampi an ṭhen. Hmun kip ka kip an ṭhen i atu hi mipi ralkap hi a tlawm bik ah hmun sarih hrawng a tlawm bik hmun sarih hrawng Falam peng ah kahdohnak an kal an tuah. Kaldohnak kahdohnak an kalpi. Mipi nih kan theih ning ah cu Weibula le Tangen lawng ah kahdohnak um in kan ruat. A si lo. Mipi ralkap hi a tlawm bik phu sarih phu sarih hrawng ah na ṭhen i a tlawm bik hmun sarih hrawng ah kahdohnak a um timi kha tuzing ah pakhat ah van chim chih ka duhmi a si. Cu hmun sarih ah cun hmun sarih hrawng kahdohnak ah cun nizan thawk in hmunkhat ai thawk ṭhan i hmun sarih hrawng hrang ah van chia ko seh. Mah ai thawknak cu Falam peng lei Seipui khua pawng hrawnghrang ah a si. Le mah khua pawng hrawnghrang ah kahdohnak a chuah ruangah Seipui mipi hna cu zeiti a himnak lei ah an zam hna i an ador timi kha thawngpang kan theih. Le kahdohnak hi atu hi a van fak ngai. Sac ralhrang nih hmun kip ka kip in kahdohnak an kalpi i lan lancawng an tuah i front ah an rak kal an ra hna. Mipi ralkap nih ralhrang an chuahnak poah ah kahdohnak an tuah i an kham ve hna. Le Weibula le dirhmun zoh ahcun Weibula le hin kan tai ngai cang. Weibula le Tangen le sac ralhrang pawl hin cu an ba ngai cang. Zeitindah kan hnu kan tolh lai i zeitindah kan kir lai timi tu, tu lawng kha an tuaktan timi kha Kalay lei in aw hruaitu pakhat sin in thawngpang ka lak khawhmi le ka theimi a si. I atu i a thar in kahdohnak umnak hmun cu Sepui khua a si i Falam peng cu a si ve ko nain hi hinka lei kahdohnak cu nizan lawng in ai thawk i zeidah an dirhmun a law te lai timi cu ka thei lo. Kalay khi CNA tel in CDF cheukhat nih an kham hna i an ṭhuat hna. Kahdohnak hi hmun kip ka kip ah kan Falam peng ah kahdoh a um i Chinland cozah ralkap nih hmun kip ka kip an kham hna i CNDF cu hmunkhat ah cun an i tel. Weibula le a rak kaimi kham ah khan CNDF cu an i tel. I hmun dang kahdohnak ah cun Chinland cozah ralkap ralkap lawngte khi an si. Cucu lih a si lo. CNDF an i tel lo ka ti lo. Nain hmun sarih hrawng kahdohnak ah hmunkhat ah hin CNDF cu an i tel i CC he ral an do ṭi ko timi kha chimchih ka van duh i a si ah teh atu kan dirhmun ah hin kan tei hna maw? Zeidah kan lawh lai timi kha mipi lei biahalnak a um khomi si caah. keimah nih in let cia hna ning law atu lio kan dirhmun ah Tangen le Weibula hin cu kei ka hmuh ning ahcun kan tei lai. Asinain Sepui Falam peng nih zan thawk i kahdohnak a umnak hmun hnih cu zeidah kan lawh ti lai timi cu ka thei rih lo. Ninzan lawng in kahdohnak ai thawk caah khan Thaizing kip lei hrawng kan zoh rih lai i ralhrang thazaang le dirhmun kan zoh lai. Annih cu kahdohnak an thawkka si caah khan an thazaang a ṭhawng rih lai. I zeidah kan zeidah kan lawh ti lai timi cu ka thei lo. Sinain atu tiang ahcun Weibula le Taingen lei ahcun mipi ralkap nih an kham ko an kham kho ngai ko hna i mipi ralkap an ṭhawng ngai ko. Mipi nan thazaang a ṭhawng i hriamnam an herhmi nan zelpiak hna ahcun atutan a rak kaimi kan ral pawl hi Pathian kut caknak in Pathian bawmnak in teinak kan hmu ko lai. Thlacammi nih pehzul in mitthli he Pathian sinah thla ra cam ko u law. Chaw le va a thawmi nih pehzul in kan ralkap ca thaw ko u law dirkam ko hna u timi kha tuzing tuzing ah The Chinland Information YouTube channel nih mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. Nan tha chia hrim hlah seh. Kan ralkap hmanh an tha chia lo. Kan ralkap an thinphan cemmi cu kan ziankuan a dih sual lai, kan hriamnam a dih sual lai timi an phan cemmi si. Mipi nih hnua kan tawltak sual lai, mipi nih hnua kan chit sual lai, mipi tel loin ral kan do kho lo timi an i fian tuk ve caah mipi nan biapi tuk. Atutan kan operation le kan mission ah hin teinak cu pakhatnak ah Pathian a si. Asinain a pahnihnak cu mipi nan si. Chin mipi kan lung ai rual i Chin ralkap kan lung ai rual ahcun teinak cu kan hmu hrimhrim lai. Lungrualnak kan ngeih ahcun Pathian nih a kan zangfah lai i Chin mi an lungpe a rual he teinak hmu hmutlak an si timi kha Pathian zong nih kan cungah velngeihnak a ngei ṭheo lai tiin ka ruah i atutan Falam peng operation kong he pehtlai in mipi le ralkap biatak tein rian kan ṭuanṭi a hau i a tang rihmi ni le caan zong a dih tiang kan ṭuanṭi a hau timi zong kha van chim chih ka duh. Kei cu ka za cang, ka cel ti lo, kei cu ka tangka ka thawm a tam cang timi lungthin rak kan ngeih piak hlang law ram thumnak ummi cu nifatin in tang rian nan ṭuan ko caah khan nifatin tangka nan hmuh ko caah nifatin nan thawh kho lo hmanh ah ni thum dang voi khat zarh khat ah voi thum maw si voi hnih dak ferrising an kawl ko caah khan an kawl caan tete ah khan pe ko law kan ralkap hna zawn ruah bu tein nan kut a sam rih ko thlacam in i pe zu rak kan cam piak ko timi in khan Falam peng dirhmun he kong he pehtlai in mipi sinah tu ka van chim khomi a si. A pahnihnak chung ka lut hna lai. A pahnihnak cu CC le CB karlak buainak nih Chin ralzam hna cungah Mizoram mipi nih zangfahnak thinlung an ngeimi a zorter timi kha thawngpang kan theih. La thil sining hi mah he Chinland cozah lei in hruaitu pakhat nih meeting an tuahnak ah a tonmi thil amah nih a langhtermi le a chimmi si i mah kong he pehtlai in thil sining a tanglei kan zoh tuah hna lai. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak a lak i Myanmar ram tualchungmi hna cungah phungning loin thahnawnnak an tuah cuahmah bu in Chinram cozah le Chin Brotherhood karlak i buaibainak a chuah lengmangmi hi mi nih hin Mizoram tualchungmi hna nih Chin ralzam hna cungah zangfahnak thinlung an ngeimi a zorter ko. Mizoram ah hrambunmi Mizo zirlai pawl MZP chairman Dr. C. Lalremruata nih a chim. Chinram kong he pehtlai in ceihmainak an ngeih lio ah Mizo zirlai pawl MZP chairman Director L. Director C. Lalremruata nih atu bantuk in a chim kong Salai Ceu Bik Thong nih nihin December ni 15 ah amah pumpak ah cahmai ah a ṭial i a langhter. Salai Ceu Bik cu nan theih ko lai ka CC lei i bochan awk a tlak ngaimi pakhat a si i nizan ah a ṭialmi kha tuzing ka van langhtermi a si. Mizoram tualchungmi hna nih hin Chin ralzam hna cungah zangfahnak thinlung an ngeimi a zor. Hi hi hin tluk hin ral nih an i nam hna ruang i tualchung mi hna nih har an ton cuahmah lio ah Chinland Council, Chinland Cozah le Pengtlang Hriamtlai Chin Brotherhood tiin nan i ṭhen cheu. Nan i ṭhen cheu hi nan i ṭhen cheu i mah le mah karlak buainak a chuak. Cu buaibainak kong cu online chung i hmuh a si tikah Mizoram tualchung mi hna an lung a rawk tiah Mizo zirlai pawl MZP chairman Dr. C. Lalremruata nih cun a chim. Zeitluk ngaihchiat dah a si? Chin dothlennak hruaitu hna kan i uah kan i uannak le kan ruak kan ruamkainak pawl hi kaltak in kan miphun ṭhanchonak ding caah a rannak in i fontonh cang u law lungrual tein um cang ko u. Mipi mithmai zoh cang ko u tiah Salai Ceu Bik Thong nih amah pumpak Facebook cahmai ahcun a lang a tarlang chih timi kha thawngpang kan theih. Le tutan nih Mizoram lei nih a kan zoh ning le a kan hmuh ning hi Salai Ceu Bik Thawng ṭialmi lawng si loin The Chinland Information keimah lila nih ka theihmi le ka tawnmi a si. Mah cu zeidah keimah nih ka tawn ve ti ahcun nanmah nanmah le nanmah hmanh nan rem kho lo ahcun ralhrang cu nan tei bal lo timi kha biaka a chuak ma si. A dik a kan timi cu. Atu ahhin Chin Brotherhood AA hmang in Chin Brotherhood hi um hlah sehlaw AA hi i phone hna hlah sehlaw CB le CC hin kan i phone cang lai tin ka ruah. Rakhan AA ruang ah tutiang kan i phone kho lo mi si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kan i phone khawhnak ding caah thlacam hna usih law Pathian sinah khuapi le auh ko hna usih. Minung thinlung a thleng khotu hi minung an si lo i minung thinlung a thleng khotu cu Pathian lawng a si. Le kan biakmi Pathian ah hin zeipoah um caah kan biakmi Pathian sin tu ah hin atu lio kan dirhmun le kan sining zo kong he pehtlai in thlacam hna usih law lungdong lo tein pehzul in thlacam ko hna usih timi kha van chim chih ka duh. Kan ral kan tei khawh a rannak in kan tei khawhnak ding ahcun kan lung ai rual hau mipi zong kan lung ai rual hau CC le CB zong lung ai rual hau timi zong ka chim chih ka van duh. Atu tiang ahcun CC le CNDF cu ral an do ṭi. Zoland cu CC sinah cun a phone lo amah te CC ralhrang an kham ve. Le CB dang pawl cu CC ah cun a phone lo i ral an do ṭi lo. AA sinah an um rih ko. Le ka chim duhmi cu atu CNDF in ṭha tein CC an a phone ahcun CB dang pawl cu a vaivuan ding lung te an si. Ka chim cang CNDF chungah hin mifim tam an um i thil ti khomi le holh thiammi tete an tam. A dang CB pawl khi cu kaw holh le bak lo cun Mirang holh pawl cu an ti kho lem lo. Kala holh zong an ti kho lo. A dang pawl khi cu le CNDF nih hin lungthin tak in a unau Chinland cozah he hin rianṭuan ṭi selaw ral do ṭi selaw ukhruainak ah hin kal ṭi hna selaw zeipoah ah i tel hna selaw pakhat cu hlan ah kan i rem lo cu hlan ah kahdohnak um thisen luannak um zongah i ngaihthiam in mah lo unau pe kan si cu Chinmi le Chinmi kan si Khrih zong ah pumkhat kan si timi lungthin ngei in CNDF zong nih CC he rianṭuan ṭi duhnak hmailei zongah an ngeih khawh ahcun Chin Brotherhood phu nga lawng an tang cang. Mah phu nga chungah hin a dang paoh cu an vaivuan thluahmah te lai. MDF pawl khi cu ka zumhnak ah AA sal ah khan an um thai la dah ti ka ruah. A dang pawl cu an lungfim pah ko. MDF khi a lungkhong taktakmi le Lai ka si Lai zong ka si lo timi le Chin ka si lo ti phun i lungruahnak a ngeimi an si. Le zeisi poah ah mah kanmah le kanmah karlak ah remdaihnak chuah khawhnak ding ah pehzul i thlacam ko hna usih law cun online song bia chim kan ralring zong a hau tim zong chim ka van duh. Asinain ralring kan hau ti tikah kei hi keimah nih ka chim ko nain a caan ahcun a dik lo tuk ning thil a kal ahcun ka cel tawn lo i phuan tap le chim tap ka hmang caah ka hman caah keimah tu cun ka theithiam hau. A si lomi ka chim lo a si bakmi lawng kha ka phuanmi le ka langhtermi a si ve timi ka chim chih ka duh. Le kanmah le kanmah kan rem khawhnak dingah lungdong loin Pathian sinah thlacam ko hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. A pathumnak chung ka lut hna lai. Farkon VDP minung paruk thong an thlak hna timi thong kan theih. Hruaitu an si hna le zeiruang dah thong an thlak hna timi cu nan theih ko lai tanglai ka van rel lai i cu hlan zongah kan chim cang. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Farkon Chimveng Therkon khuasa Sidawh Lalrem Lalramenga kum kum 49 a thihnak kongkau ah thil dik lo a um ko tiin a nupi Pi Lalremruati nih Dungtlang Police Station ah FIR a pek i Farkon DVP chungtel paruk cu Champhai pengkomh thong ah an thlak hna tiah theih a si. Dungtlang Police Station nih Maipaw News a chim ning ahcun Pu Sidot Lalremmenga hi December ni 13 ni ah khan Myanmar ram lei ah a kal. Cucu Farkon DVP nih an ngiatthlai i zan suimilam 11 hrawng ah biahal ding in Farkon Community Hall ah an auh. A kut chungah zu fun 30 le fun nga an tlaih. Bia an hal hna ah ahhin a hawile cu an sual an i phuang nain Pu Sidawt Lalremhminga cu a zu chiahnak a chim colh duh lo kong VDP nih palek hmai ah an chim. Pu Sidawt Lalremhminga cu VDP nih bia an hal hnu an hal hnu zan suimilam 12 hrawng ah a umnak inn ah an thlah i December ni 14 zinglei suimilam 5 hrawng ah a nunnak a liam. A nupi a nupi Pi Lalrem Ruati nih hin a va a vapa taksa i kutthlaknak hliamhma tam ngai a um ruangah hin thil dik lo a um ko tiin Dungtlang Police Station ah FIR a pek. Dungtlang palek nih Farkawn VDP chungtel pahra cu biahal dingin an hruai hna hnu ah minung paruk cu nihin December ni 15 ah Champhai pengkomh biaceih zung ah an hruai hna i thong an thlak colh hna tiah theih a si. Le ka zong zeidah chim ka van duh i ka van langhter u ti ahcun vawlei cungah cun zu cu zuar ding an ser. A zuar a zuar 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 ding ah an ser i Cu bantuk in an ser bantuk in an zuar i an ding ve ko. Dinzia thiam ah zuar dinzia thiam i a zuar zia thiam ah cu theithiam ah a ṭha. Zu zu zuar ruang i thingpi zong an zuar lo a caan te ah mah pawcawmnak ca zun zuar ruang i mah bantuk in hremnak in nunnak a liammi aw velnak in maw zu na zuar ti ruang i vuak i nak in thimi cu khattelei ahcun chungkhar cungah an maw ve lo. Atutan i DVP Farkawn DVP Hruaitu hna paruk cu Champhai Lunging ah thong an thlak hna ti kha thawngpang kan theih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kan Laimi tampi Farkawn chungah nan um, fimkhur i zuam u. Amah bantuk i cawn ve lo i zuzuar hei ti a thiang lomi thil zuar ti pawl kha cu kannih cu i tel hlah usih law Khrihfa kan si, kan din kan ei kha a za ko, a zuar tiang cu i tel hna hlah usih law tuah chin hna hlah usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Zuzuarnak nih a chuahpimi ṭhathnemnak le lawmnak pakhat hmanh um lo, ngaihchiatnak le thi lonak lawng te a chuahpimi kha a chuahpi ko caah khan a din kan kan ding in kan ei kan zu kan vei ah cun a za a zuar tiang kha cu kan i cu i tel hna hlah usih timi kha chim chih ka van duh i zeiruang dah mah thawngpang ka van chim ti ahcun atutan thil a cangmi nih hin Chinmi tampi kan lung rak kan fimter sehlaw Mizoram chungah amah hmanh nih an kham komi kanmah nih hramhram in va zuar hei ti pawl hna rithaisii siah rithaisii siah zu siah dangdang hin cu kan i tel hlah usih law kan ram a ṭha lo kan dirhmun ṭha lo miphun dang ram ah thil ṭhalo a tuah ngam ding kan si lo timi tu kha kan lung a chia hna usih law miphun dang nih an khammi kan ralzamnak khua nih an khammi thilri pawl kha cu tuah lo le zuar lo kha i zuam hna usih timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. A si cun pali nak ka lut hna lai. Mawlek ralhrang nih an lak ciami Yangkin sakhan cu mipi ralkap phu nih an lak ṭhan. Ralhrang tampi le hriamnam tampi an lak timi kha thawngpang ṭha kan theih. Le thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. Shan ramṭheng Mawlek peng ah sac ralkap sac ralhrang nih an rak lak ciami Yangkin sakhan kong cu Dothlennak ralkap phu fawn nih December ni 14 ni ah an kah i an lak ṭhan pinah sac ralkap sac ralhrang ruak paruk le hriamnam tampi zong an lak chih tiah theih a si. Dothlennak ralkap pawl an rak um tawnnak Suknan khua pawng anmah tualchung mi nih Yankhin tong ah sac ralkap pawl nih kan hnu December ni kua zing ah thazaang thazaang tampi he an rak kai hnu caah dothlennak ralkap phu nih chikkhat hnu nih chikkhat hnu ah an rak tolh tak hna tiah a si. Sac ralhrang nih an rak kai hnu caah khan mipi ralkap le chikkhat an rak tolh. Cu Yankin tang sakhan cu dothlennak ralkap phu nih December ni 14 zinglei suimilam 11 hrawng ah an kai hnawh i an kah hna caah sac ralhrang thazaang 30 tluk cu Sunnan khua lei ah an zaam i chun suimilam 12 hrawng ah sakhan cu an lak ṭhan khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralhrang ruak paruk he 122 mm rocket kuam pasarih, MA1 methil zun khat, MA3 methil zun khat, MA15 methil zun khat, G3 zun khat magazine 13, kuan phunphun, 1200 le zammar pakhat pawl zong an lak chih kong Molek Revolution nih thawngthanhnak an tuah mi ah hin an langhter. Le zeidah kaan chim ka van duh ti ahcun atu ah hin ralhrang nih a kan tei kan timi la a kan tei lo. A kan tei lo. Ralhrang thimi an tam tuk tu lio ah hriamnam an chut thluahmah hna. Meng hlan ah lawng dawng ngai cang. Kan lung aa rual cu kan tei hrimhrim lai timi ka van chim chih ka duhmi a si. Teinak lei kan panh cuahmah ko Pathian si tu thlacam ko hna usih. Kan lung tu rual ko seh timi ka van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun a donghnak panganak ka lut hna lai. A panganak kong he chim ah he lung cu an um lo ngai nain chim lo aa sining te kha langhter ko selaw. Chin Brotherhood chungtel Chin Brotherhood AA nau le pawl tel in hriamtlai phu 19 i fonh in Spring Revolution Alliance SRA phu an ser timi thawngpang an theih. Thil chin an tanglei kan van zoh phah hna lai. Chin Brotherhood tel in hriamtlai phu 19 cu Spring Revolution Alliance SRA cu dir a si tiah an thanh. Chin caan caan tampi ah mipi nih kan duhmi le kan halmi hramhram uknak a hram bawng ding le Federal Democracy ramkomh sernak caah kan i zuam ti lai. Atu lio mipi cungah a phunphun in ralhrang nih nuhrin covo an buar an buar lawng si loin hi harnak chungah harnak chung in mipi zong a ran khawh chung in an luat khawhnak hna ral kan do ṭi lai. Khua paoh dothlennak ah i pehtlaih i pehtlaih in thazaang a dermi rem in a fekmi phu phu ser in ṭha tein rianṭuanṭi a si khawhnak hnga kan i zuam lai. Dothlennak ah i tenmi ramkhel lei siseh, ral lei siseh, ṭuan dingmi lungrual tein kan ṭuan khawhnak hnga kan i zuam lai tiah an thanh chih. Himphu chungah ai tel kho rih lomi zong an i tel khawhnak hnga lam kan awn i kan hmuntin le kan dirhmun aa khatmi cu kan au thluahmah rih hna lai tiah an langhter. Le mah kong he pehtlai in Chin Brotherhood chungah aa telmi pawl kha an min tete ka van langhter phat lai i mipi nih nan fian khawh deuh nakhnga. A pakhatnak ah NLA an si i a pahnihnak ah PIA an si. A pathumnak ah PNDF an si i a palinak ah Saking PDF pali a pal a pal a panganak ah SAF an si i a paruknak YA an si. A min pawl hi ṭhu sa ngai. A paruknak ah YDF, a pasarihnak ah 96 Sawyer PDF, a pariatnak ah BA, PD, PLDF, BPLA, CB, Chin Brotherhood khan si mu, DPLF, FFD, GZA, Gaza tinak si, KNDF, KNDF in Chinland chungah telmi kha Chinland Council ah telmi khan si lo mu, a dang an si. Cun KRF, Meway PDF, M MSRF pawl khan si. Le an dihlak kha phu hlei kuan si. Mah phu hlei kuan hna hin zei phu dah zei bantuk dah an si ti ahcun local i amah tiah dirmi an si. NUG zong an i tel lo. A dang hriamtlai he zong an i pehtlai lo. Amah tete a dirmi phu tlawm tete khan si. Le mah pawl hin zei phu dah an si ti ahcun Falam ka zong an i tel i cun Hualngo ram CNDF nih an kah lio zong kha a telmi phu an si. Le annih cu cu hlan te ah ṭangṭi cangmi an ra si i official tein thawngthanhnak an ra tuah lo caah kha si. Le tutan thil CB nih CB nih mah bantuk phu an dirmi hi zei ruang dah an dir ralhrang do ding ah maw an dir si lo le Chinland cozah maw an kah ti la an do lai timi cu ka thei lo. Khakha cu ka thei lo. Nain atutan an dirmi hi ruah awk ngaingai cu a um. Nai zong ah nan theih. Atu lio kanmah le kanmah kan rem lio si ko nain thil sining si ko ca van langhter ko ning la. Nai zong ah Hualngo ram ka ah siseh ka atu ah a telmi pawl han a tel dih. Phu hlei kua na tel ting ko chim cang kha. Phu hlei kua si lo phu hlei li man si phu hlei ruk dak ka chinchia ti lo phu hlei ruk man si phu hlei li dak Hualngo ram ka ka khan a tel. Le phu hlei kua chungah phu hlei ruk le hlei li karlak rung khan a tel i zeidah timhtuahnak an a timmi a si zei bantuk dah timhtuahnak an ngei timi cu ka fiang lo. Asinain atutan CB mah bantukin anmah Chin unau um komi miphun dang Kawl pawl he i pehtlaih i ralhrang kan do ṭi lai timi cu khatalei ruah ahcun lungca fak. AA a kan kawm tak cang. AA sinah kan phopian tak cang. Asinain atu ah atu phu hlei phu dang pawl Kawl pawl he an i kom ṭhan. Zeidah timhtuahnak na ngeih timi cu mipi nih tuak ko la namah nan thei ko lai timi ka van chim chih ka duhmi a si. Okay, si ahcun tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar tete kan theimi le mipi sinah langhter awk le update awk a ṭhami a um ahcun tuzang lei ah langhter khawh ṭhan kaa zuam te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang ka pe tu nan dihlak cawnglawm ma tampi ka ngei. A tang rihmi zong ah nan thazaang pek ka herh timi in ka bia ka dongter. Okay, have fun guys. God bless you all.